Bayangkan tinggal di kota kecil yang tenang, tapi setiap malam kamu mendengar suara aneh, dengungan rendah, seperti mesin jauh di kejauhan terus-menerus tak pernah berhenti. Kamu coba tanya tetangga tapi mereka tak dengar apa-apa, hanya kamu dan beberapa orang lainnya. Itulah yang terjadi di Taos, New Mexico, sejak tahun 1990-an, penduduk mendengar suara misterius yang tak bisa dijelaskan. Para ilmuwan datang, mereka bawa alat canggih, tapi tak satu pun bisa menangkap suara itu. Fenomena ini dijuluki The Hum, suara yang terdengar tapi tak ada sumbernya. Apa ini hanya ilusi, frekuensi rahasia, atau sesuatu yang lebih dalam dan tersembunyi?